No, no estaba, no estaba Ángela, ¿eh? No. ¡Dios! Oye.